Praise the Lord, Hallelujah. Khajani takhuk tei bukhuksong norokno haino hai lamsogo elembakni kogo. Tini chwng nailainai Maksima kothoma kahamni berem kaichini bwtang 46 ni simi 22 jora. Norokni thani Bible tongkhe norok ang bai baksa naimano. Oro hai hwnwi swijak tongo, Borok Jeriko sokphaikha bini sagrirok bai tei aswk borokrok bai. Jisu oroni kutul phuru Timaini bwsla Bartimai hwnwi phula khoroksa lama gana achugwi biri tongo. Bo obo Najaretni Jisu hwnwi khna kheno hai hwnwi chirikhokna chengkha, "O Jisu, Daudni sajla, nwng ano khairokjabadi." Chwng oro tini khwnai mankha, Subrai Jisu bini sagrirok bai Jeriko sokphaiwi aroni kutul phuru, tamo wngkha, lama kinaro khoroksa bigra phula, bo tamo bikha khangwi tongmani. A jorao tamo wngkha, bini khunjuo kwlaikha, a lama twi Najaretni Jisu thangwi tongo hwnwi khnaui bo chirikhokna chengkha. Bo tam hwnwi chirikhokha? Oro naikhe nugo, "O Jisu, Daudni sajla, nwng ano khairokjabadi," hwnwi bo chirikhokha. Chwng oro o phulani bumung bo oro naikhe nugo, a phula hai khe bo a kana. Bini mung oro swijak tongo Bartimai hwnwi. Buphani bumung hwnkhe Timai hwnwi chwng oro swijak mano. Bwskango nailainai chwng. Aswk bororok bono ta kutukdi hwnwi damrok rwrwk bo teibo sotonwi, "O Jisu, Daudni sajla, nwng ano khairokjabadi," hwnwi chirikhok rwrwk. Naidi, bo a jorao bororok kwbangni bagwi bo tamo wngkha, bo chirikhogwi ringnani cheng sakha. Tamni khe a lama twi Najaretni Jisu lai hwnwi khnama baino bo tamo wngkha, chirikhoknani bo cheng sakha. Oro naikhe nugo sotonwi bo chirikhogo. Bini joto phan tongsak bo chirikhogo. Tangwi chirikhok hwnba aro amswk khe borok kwbangma wngkha je bo twrwk saka hwnkhe Subrai Jisu khna glak. Aboni bagwino bo tamo, bo bini je phan tongsak sotonwi bo chirikhogwi ringkha. Bo tamo hwnwi ring oro, "O Jisu, Daudni sajla, nwng ano khairokjabadi," hwnwi bo oro chirikhogo. Nainadi bo oro sanya je, "O Jisu, nwng ano chanani rwdi, hai khe ba nwng ano rang puisa rwdi," hwnwi bo oro sanya. Tamo hwnwi sa bo, "Ano khairokjabadi," hwnwi se bo tamo chirikhogwi ringo. Kwbangma borok damrok kha bono, "Ta chirikhokdi, kes kes ta wngsidi," hwnwi borok bono mana khairwrwk. Bo tei bo tamo sotonwi chirikhok rwrwk, bini phan joto tongsak bo chirikhogwi Jisuno bo ringo. Chwng bwskango nailainai. Jisu bathagwi hai hwnwi sakha, "Ringdi bono." Naidi khajani takhuk tei bukhuksong, oro tamo hwnwi sakha? Jisu bathagwi hai hwnwi sakha, "Ringdi bono," hwnwi sao. Khajani puitu khlainairok, chwng oro saimano, jesa borok phano bono ringkhe bo bathaknai. Chwng o Bible o jotto jaga naituk naidi, Subrai Jisuno je borok ringo, a borokni bagwi bo bathagwi, bo phirogwi mwkhang bo philwi naisigo, bwskango tamo hwnwi se chwng nailainai. Hakhe borok o phulano ringwi hai hwnwi sakha, "Ta uanadi, bachadi, bo nono ringo." Chwng oro saimankha, a phula aswk bo chirikhogwi ringmani yagulo tamo wngkha, Subrai Jisu bathagwi bono ringdi hwnwi sakha. "Bo nono ringo," hwnwi sawi rikha a phulano. Yagulo tamo wngkha oro, bo bini dulai khugwi bathrong barwi Jisuni thani phaikha. Bo bini dulai khugwi bathrong barwi Jisuni thani phaikha hwnwi sao. Bo ekdom tongthokjagwi bini puitu tongo. Tamni hwnkhe bini thani thangkha hwnkhe bo mungsa ya mungsa hamnai hwnwi bo bini poito. Tamo wngkha jephuru Subrai Jisu bini bagwi bathago, bo mokol nukya, haiphano nainaidi oro tamo hwnwi sa. Bathrong barwi Jisuni thani phaikha hwnwi sabo. Bo phula, bo kana, bo mokol nukya, phiya bini bagwi bathago tei bono ringo hwnma bai bo tamo tongthokjagwi bo dulai chumui tongmani, abono bebakno tamo khitarwi bathrong barwi bo bini thani phaikha. Aboni yagulo tamo wngkha, Jisu bono hai hwnwi swngkha, "Nwng tamo nai? Ano tamo khlaidi hwn?" Khajani puitu khlainairok, obo haino oro tini a phulasano Subrai Jisu swngma hai, nwng suri phuru, nwng bono san phuru, nwng bono ring phuru, Subrai Jisu bo nono obo haino swngwi tongo. "Nwng tamo nai?" hwnwi nono bo swngwi tongo. "Ano tamo khlaidi hwn?" hwnwi nono bo bo swngwi tongo. A phula tamo hwnkha bwskango nailainai. "Hoda ang mokol nukphina muchungo," hwnwi bo saka. Nai naidi, "Hoda ang mokol nukphina muchungo," hwnwi sao. Bini aswk khe poito nai naidi, a phula bo agini simino mokol nukya. Phiya bini poito tongo, Subrai Jisu bono nukrwi manphiro hwnwi bini poito tongo. Bini amswk khe poito. Bo sanya oro je ano rang ri rwdi, abo bo sanya bo. Ano cha rwdi, ano kha rwdi, abo hwnya. Phiya bo tamo hwnsa, "Ang mokol nukphina muchungo," hwnwi se bo sao. Chwng bwskang nailainai. "Thangsidi, nini poito nono hamrwkha," hwnwi Jisu bono sakha. "Thangsidi, nini poito nono hamrwkha," hwnwi se sao oro. Bo saya je, "Thangdi, thangdi, ang nono hamrwkha, thangdi," hwn saya. "Nini poito nono hamrwkha," hwn sao. Bo oro saya je, "Ang nono hamrwkha, nwng thangwi mankha," hwn saya. Nini poito, khajani takhuk tei bukhuksong, chwngbo oro swrwngthai khlaio. Tamni hwnkhe chini poitoni bisingtwino Subrai Jisu samung khlaio. Chini khao poito kwrwi hwnkhe bo o samung bo khlai glak khamu. Oro tabuk chwng a phulasani chwng oro khnama hai. Bini poitoni bisingtwino bo tamo bono hamrwkha. Chwngbo obo haino chini poitoni bisingtwino Subrai Jisu bo samung khlainai, chini poitoni bisingtwino jotto bebakno wngnai. Chini khao poito kwrwi khe bo mungsa samung khlai glak. Oro hai hwnwi saphuru, bo logi logino mokol nukha, hakhe lamao Jisuni logi thangkha. Logi logino mokol nukha, oro srai srai khe sao. Chwng naikhe no nugo, bo logi logino mokol nukha hwn sao. Hakhe lamao Jisuni logi thangkha, bini poitono bono hamrwkha hwn sao. Oboni bagwino khajani takhuk tei bukhuksong, chini khao bo oro tini a phula hai poito kwrak wngnani nangnai. Tamni hwnkhe bini poito oro hamrwma hai chini poito bo jotto jorao chini langma mwthang mano. Chini poito bo khoroksa hamyano hamrwi mano. Nini khao poito tongkha hwnkha hwnkhe, tongmano nini khao poito kwrwi hwnkhe bo bo mungsa samung khlai glak. Aboni bagwino khajani poito khlainairok chwng oro a phulasa hai wngnani nangnai. Chini poito bo hai khe kwrak wngnani nangnai. Nai naidi chwng bono nahar naikha hwnkhe bo nukya tongmani, phiya bini poito bai bo tamo bo teisa nukphina muchungo hwnwi Subrai Jisuno sama bai Subrai Jisu bini poito baino bono tamo tei waisa nukrwi riphika. Bono o swngchar phunugwi riphika. Obo haino chwngbo o phulasano swrwngthai khlaio khajani takhuk tei bukhuksong. Obono kubui poito, bwkhao kunu bini udrum mudrum kwrwi. Suja poito bini. Subrai Jisu bini bagwi bathakha hwnkhe bo poito tongo, bo nukphinai hwnwi. Aboni bagwino kwbang borok bono damrokha, ta kutukdi hwnkha, phiya bo khnaliya. Bo teibo sotonwi bini jotto phan tongsak, sakni phan tongsak chirikhogwi Subrai Jisuno bathak rwui bini bwkhani kok sarwi bo tini o swngcharno nugwi mankha. Abo haino chini poito bo wngthai. Khajani takhuk tei bukhuksong, aswk gwdwk norok o kok kwtharno khnai tongmani bagwi norokno paiphlai hambai. Norokno tei norokni nukhungno Kaitor teibo hamari khlai tongthung. Tinini bagwi aswkno. Amen.